pozdrav ekipa Senka Hrvatska opet ovdje. Top 5 lista, odmah da napomenem u startu, ova parodija nije naša, znači možete je gledati na YouTube-u. I druga napomena, znači ova parodija je jako vulgarna i puno se psuje, tako da ako niste za to nemojte gledati, ako jeste gledajte i nasmijte se kao što smo se mi nasmijali. To je to, kredit za video, znači ekipi koja je to napravila možete potražiti na YouTube-u. To je to, idemo na top 5 listu. Jel ovdje igramo remina, a? Joj, de malo Ača vidi karte. Evo Ača, svinđujem karta, hajde se mrši ovdje, ne vidim više. Randy Kurton. Jebel ti Randy Kurton, mater! Jaj, gledaj ovo, Jusufe. Šangajski aligator 800-400, ovo će ti obrijat dlake s jaja, scicati dlake u nosu, depilirat noge i pazu, neš imat dlake na glavi, ni na jeziku, šta je? Sad ovo, až dahaš mog, 1500 sa 800, šta je sve to? Jebem ti 1500 puta dan, svaki put me podereš u ovoj igri, otkud ti ove karte, sin, matere tvoje? Pomne, džedo drži karotanu, dobijam svaki dan od njih džaba karti, 10 maraka kartu. Sibirski plavac jebote ledara u pičku. Daj baseto, ne svršaj mi po prodavnici. Vidiš ovaj kufer ovdje, pun je jebački karata, koji mogu da oderu na sve. 365 karata, jebač do jebača, jebu mater svijema. To ne more posolit plavcu. Dvije faraonske žute linije su se pretvorile u oko. Šta je to oko vidlo? Vidilo je u turbetu zlatnu Seharu, ono na. Šta je u Sehari bilo? Sašti. Jusuf sebi našao piercing, proučio zubile i žuta piramida je bacila toki šljaž da mu je faraonsko žuto oko na čelu upečatilo. Od tog dana se on pomustafio i to na 2 put. Džedo! Jel te ko dirao? Ko je te dirao? Jusufe, sine, oni su mene sve špicom u pičku do jako udarali. Aj, dobro. Sine, odreši mu pupak i izvadi mu drob, jebao nanu svoju. Ruke mu odvali, strpaj mu uši, jebao mu ja mater. U pičku. Aha. Hajde, džedo, da ga pogazim ko uštipnjaču. Gazi ga, Jusufe, gazi. Moj Jusufe, što ćeš danas ti da pogineš? Bageri, dignite se iz pepela, Jusufe, dani su ti odbrojani. Ovo naslijepo, neću karte ni gledat. Hajmo džedo, ako si umro, pomagaj! Koja je karta? Husein kapetan Gradaščevica krvavih njiva! Hajmo sejne, ubodi ga špicom u stomak! Ah.
Sin od zmaja od Bosne u napad, sibirski plavac, popušio si jado. Husejne biži! Nemoj Husejne bolan! Uzmite špiceve, probijmo grkljan, jebeš mu mater! Plavče, završi to, zali ga ledenim čajem.